Sürdük masera talanwayna qoytol июль شezert aybrol shodu. Шуца уарти аслану канал YouTube канал реалити. Шевига машволь. Так, это инсвейшн. Так, ночи чуавол чуй. Фашистский руснявол чуй. Лайк, мавати, комментарий, моязия. Лайком, яржма ихвай стрим доцель, что и безопасность. И превыше всего, что лардельчанец, адерш. Талалер стрим раскримат лаязина, ядерные угрозы ФСБ, США готовятся поставить Путина на колени и идек дуйцер койта, жри. Валейкум салам, ночью машвой. Ама дадул дали Украина долхал. Dozi däsunshun und als Ukraine dol hala she dol humnalla kvertadiga Ukraine dol haldu und als Ukraine tulan bakka Rusne üsheriu I eshenchul teha se hochsticker hildet. Ach wemel wine ga wemel de nasha went azul mash mel de nasha tigahallak beshbu Ukraine beshbu اتدال سي دويل زغاز قشندو على مين لاحش بولشي دات نعيغن سود كا تايزر شي باي شوز مشجي لازي نيويني قو تانك يوغن قو боевой бронированный машин يوغن شوز دا إيس артиллерийский система يوغن تا РСЗО يوغن تا анти aircraft система يوغن شي باي خوز قو БПЛА يوغن Троещит крылатый ракет юань. Цабайца автомобильной техник цистерны юань. Слава Украине, слава ЗСУ духой. И бивайте КЛ хундат и штунду. Орк шабуар бон очечу. Оха бирающин, сахабулдер бон. Так, привет, Шамиль, шалом, Иркин. Ты как шериф, босс, слава Украине, героям слава. Да, решил ли он одеть свою соломенную шляпу, да. Так, стрим на чеченском языке, я уже сказал. Приветствую, Старсклайд. Так. И халду Украина дик. Юга туам шварбалар, сымсбалар цуналят. Дозитер дуашун. Лаврос не исключил Бог КНДР, Корейский Народный Демократический Республик, Северной Кореи, войска СКР, Украины дагайтар. И это уже تاري ضغط مك تاري أرلحة بين بارت بولشو تردو تاري بارت بين شول دابي تاري ألا уже شيء بارت خيل بالشول دابي ألا تسول تار. Мы исходим из того, что КНДР сама определяет те формы, в которые реализует наш договор о стратегическом партнерстве. Не было каких-то причин отказаться от искреннего проявления солидарности, Бог, Лаврова, короче говоря. Ишт и халду. Короче говоря, наукшбу, мыжги, туамбешбу.
ناجتشو وأخويا شوركش مجابو بوش عباك ناون دالات zijn in zijn toon boer gaat zegt. وعم سايرش هتسقيق شديان حتاري الحلق خذو هون سكنا الموكر دي نتسقيق سونا أبوش نبيرو نشيش ولد دحر شو بوش بش وبارات سقي ترسو از خد وشدو ويون وشي والله عباك نعم Ach, so hins hudit zerte we haldu edit diese nochtje matayas dik khaner ta nochtje mataye el dik den yeshu России ну инц уже дойни долшту Америки слал России ну салоево атомный бомб наштоган Америки юqoryu alla kanal doqsh شي أكيان مبوي أمريكان دي سيابك شي أكيان غوشا توشا كانال خيردو إيمين ستالين زيتنا تاق أمريكانسكي سيناتر جو كينيدي بوش تسو كينيدي يوقتا سيميا يوقتير تو عيدلا تسو سيميا تامو سندوزلير تامو ألا نيت قوازلا دو alda ну 30-40% это хуя قوازلا да алсам бензин нефта долшту России цундела Российна еще долмасу аусу одиз основной нефть үч беше расхшкар хинц биснаш Европа но инц уже үч дат Китай Индию так Китай Индигера Цергер и нефть эч цен 500%, прибай процент, штраф шхрилш, санкция шхрилш, дать, тариф ты дегабух дать. Ишталду, чуть-чуть улх, чуть-чуть да, асхи халштурду, ну ца проблемю. Путин урва то визалат, Джо Кеннедис. Но России қомақ, российский народ да қақиетшенен. Дақинс, цойуқи хақлуш уаяду, ночи қамду, ундальч ночи қам оккупированаду, фашистский русняну. Эскар, сабай эзер соу эскар, тауаттен ләттеш. Цудел ишталду. Цундела гендолш тухар шадега гендолш на ночи цер хавяхш бу ночи аз не сандук хавяхш соуч боч ё хавяхш бу ночи ё qoz haboox шайна qoz хахач шайна хот бо России томбала России дуал томба дуалвал резу ёле та резу аллаг شويت ريز واحد سألك نقول ده لا يو إستعمل دولي نقر إز خديشون يو جوك شالات دوشون إز гражданство хавичена гражданство хавичена خاتشلو Израиль моё отношение жукчен моё отношение оле так жукчен дуал уха я واحد соле und der jukti bei an خير يعلو مليون jukti وين خير حال شغل الدنيا نقارد وان بولشخينا تسولتها شبوتان حالا بيخي بورش تسوديلا تارا لردوي هم جو وين شوية пропагандию وين نشربات قيتشا إيشا شوندوش قيتشا سندوش قيتشا просто غاسقش пропаганд شوية и пропаганд حالا غاسقشي تركشي بو تركويا بو جوش دي جوكتشتاني قوسان بولشتات وي ولقي حوستيز ني ولقي تاعو يشتوي
نيغوقي نيغ حش قوش تديش إشتا نيغومش ما تدوي وقوش ال بايت بلا جوشنا لولوشن داوي لولوشن نما تدوي ال جو داوي ال تندلا ما سرت خلويز دوي ما سومن تاع خلويز شيومنت دوي نشي دوزلت بيوش а потом ляха قومت دقي там ночи дегам балбатер сабоштег и умадоча مسوا تعتير خلويس شيت دوي دوحر شي يوم خلويس شي يوم حال داخ ديز نوختي شو وي حال تصدق عبرت خلوي تانو من تعتغلا تعاون روك دوور واحد تعور واحد تندل إشتم دو إشت حال دو хочу мелош вега حواويز حوايشك حواويز وين دوحر وإنسر دنيا نقرط وام دوحر الدنيا نقرط وام بولشينا وين نوخشي تمي بيجانسيك اختات بيش دوخا بيش добровольно بيجان بدوحر دنيا نقرط وام بولشينا уже добровольно بوتشي بيجان هنسان لي بيش عيغا بيش يحيي بوش هنس ويمودو يحيي دوي ويعدات سقوات وبشوات وحولو هر وجه ولا تحشي يول كمباني وغاقيش عن هلا لا يحيي ولا تح يشي دات سويجت يشي وش سويجت تعويد سو إيش توينا نبيجان غير بخور نبيجان غير بخور نخ توينا دوق داي أنواي يو Россия еще что-то мало эволюции, я это цель давлякан, и что движение, короче говоря, инц до цель, что инц из хилмек, что сега Первую мировую карту он больше. Так, вы خلك ده حوس مكشونش منوخش اغو دوي وباش ناخ تامي دا بغيتان رازنه ايش والبخ короче ده بيش إيش والبخ بيش ديون دات شو بدي لشوش قارة شو نويتر واحد قار أقرين شي تلسة دات سنديل وايد جمال أقرين شي تلتوري وقان واش ترول شو واش شيء بلان أرخيات بو شيء بوالت بيج إيش تبول وي بوالت بيج وي تدول فيروس يقوى يدير ناش عون قطع قزح مازدوش مهتر يدير غير بوال ما بوا Жукти нормально, бо воится киит дина бо ношичуна. Воится дина киит диш, да, те шейдин ду, вейдин ду, кершне шейдин ду, кичер кидин ду, но бусалбч нех, дух по течение шу, инс вейн юкаха держишь дега шиизмию. Именно через иранских вот этих аятол духовенства управления его разные течения шукваню приезжаешь и сендия что вой управлять не вой елсмани дает войн суна пойтхлит бог бац хашвиш мичау хаусишец
ويتعجينا تسيد خلص دلاري وي هرشا بولر بال جزوي دلاري تعتيشر دروي أقناع يوتشل خبرشخ نسامم ديلي وين تسقوش دي سنوما دات وين جينا تسيد خل شادك خلا وين ورتس دوخش وين وديش خل نعبات عقو جابوش تاع دوت وش دوت دينس عيرش دوخوي تلدريش عيروش وي هو بروبليميو وي دين دوت بول وي ناخ بات وي ايه شو نوخ موت بوش سناخ بو Алсюльш вахиш, короче, россиянш, ухсюли. Не потому что иш сюли болдели, а потому что иш россиянш болдели. Ну, шай аш бух дать, шай терцяни, хабаш дють, шай болбеш, дать. Так, ну, разные течения шуквань, уяч. Там моца бог, وين بيد با وين وقلت شاوي وي upravljataš وقيتش وي upravljataš ويدوقوا ناخا علم دات وينه قيتم بات دوقوا شنو دوقوا هم نقطع دوقوا بروباغاندا يتن دا همسي شراتو بروباغاندا تيش تنا ويل خلدو انا اوتسل شرشكا عيري نتيش سؤال تتيش شسك أتمنى ده لا وتعلق تروكسو أصوبنا وينوخشي سأعمل قويدات من جوه أرجومنتي على شيء فاكتي على شيء ها شيء شو دي على تروشة بوش أتصنع قيت هوس دي زوي أشتو وعيري أشتو ويليدي أشتو دين خوش بول نخ وينوقعك إزجبو دين خوش بول نخ عربو شني غاسق شني تركو شني تانتي بول بيشبو ويت بال بوش بات وي upravljat وي انت عنل وي контролировать بيقي تعلم دوتش دين دوتشو ديل شيدو عديد ديش دات دين قيتم объяснять ني وين upravljat وين مسويش upravление شاويق upravление سوق شاويق президент قلير شاويق генерал قلير شتو خوي генерал شم دوي но شاويق upravljat ملويرو هيدا upravljat وشاويق upravlение تخلش بوها ويسر موات سكا تندلا ويت بالبولش وي اومنس ويليش حاولت عني خيتا تسخويش يا المجيس هذا مجيس هر فيت ودالش مو درتيش بوش بول نابو يشوان ويش بات عربوش كري قيشار قري تعومش خويش بش خبرش دوتش دات داوال علم دول ناري بيه وبشي هم да мега цекхаттам би هم да мега дат бош. Хорошо, согласен, علم дол هم хочен крат мадизи. Таган قيلي ويتشغينا полиции ويتشغينا адвокат виск, علم وشو сагвиск, он отсуман тяхом قيتам бегвизон. Да, и полностью согласен. Но только цахом дух и علم خوش ويك يحن ويليشو. إذا وين وضع يشويز يا وي شينا تاع مريانيت شين تاع управляем تاع باغي يشويش. إي سيتواسيو. تاق إيهم وين يقول ديلا إنس عقيناش بو يقبلش دلوقتي بوصل دين إيش دوي تاع وبشي حير ولا مو موتسو بوصل دين типа уничтожить тогда что представляешь коммунисты дицаном коммунисты КГБ системе цу хамелючек а пол геноцид и бог цу бусалшнава представляете керснава жукча угара там больше дойни больше даже цадуч то лумшун даже уголовно наказуемым доит аджима болтаться дешь что юрист, стадим грамотный на баларе, да, ведь мелаш заявление дел, да, ши леманти вахайр, потому что идите богоя, цани ищ дючтол хабаш. Ну цани не хается, сацун суман бала бача луагдера, кайрбор, да, лишний раз кан реклам, что я шрата и роли, суата قيتشو تعمو اتستي بيرزت سبوي بولو دات حال سويت عيدل دولش قنا تغيوش تعبر тоже
دين علم چودلش نخ تیا چوا نو قستن اشتا بیتا بیجش و قیچی اشکابرش نو کوتر اشتا برخوشتت اخ ايوه KGB مول نشابر KGB مول نشابر دات تاخذ KGB مول نشان سخر اقان خوش ديك وش شاش عام ديش شيء внутренний душевный порыв велш عام ديش برشي نغن تا управлять دغيشين اشدخ der اشترازني خل ناخدوي وقيت ديز اتسوم شغل وعيردت من قردات نوتشي نو عيردي نوي عيردت من قردات تندela جوكتي دينتي كيس دينتي وي بالبات وي اورمو وي ديلي ديشاني وي بوسل ديلي ديشاني وي دول نو دين بوسل دين تعدو بچالقوالlar بچالقليلер وجدو إذا شينتاي بانومش دودات يومشا دوز ديس خا ديس اخا ديوتشو короче يو اشتغل ما ديسي سولا السيلانا يالر قي بريمير مسل Пашинян, Армении, премьер-министр убог, цу бог, ой армянша, бог цу шаялет. Бог нет я, трасит я, да, в этом. Машин ты тугоин, халаву ты дез дивай. Юма ты тугоин, машин, юма ты дез дивай. Вместо того, чтобы от них, от дорожных правил, амайн, низам амади, на цу нет, свой дадахайш, человек, пудуху поидбалу бар цу армяншка. Изду вегадега ю пина бехтер санум дуэли лештег ю да цакиич сан да цацуек цакиич хиру вала просто темшина яцун цацуега айдл дишу эдешо айдл дишу о диез амбитешу о диез айдл да سويجاز دو كيست شون عيدل قردات شون ونادي انك تحبوس تعيدل تعمل رياكشن بوش ده شي ده قاعد يجمدو يدويتك تانا وستو اقشوا тоже ца блогер цун сайда гач о одеш цун видео шош цунгар интервью шуч сауняден грилдеш штуалан هو خلات цун نوتون تخيط خلا قمال ديش شو تويش حين ريكلامي شوار بوسيك زعني نويش وات ميلود سخا اس ريكلامان يديش خليها سويك داجي اول واتس شين غوقا خلشان عواتشانا ايش تا неблагодарные скотина улицына иш мухарна да неблагодарные да сейчас ты сам цунгар благодарности есть царила просто сам дить дахшана сиальч бозуси хайн пиария швархайн подписчик шгул бяшвар со подписчик вишвац я PR وات ده زيادة ثاني دويش وات اسقايق شينا ويتشينا ورس الصندوق شينا ايش بقور ذات دال مت بقور ذات دال قيت برش так хауси вы шубо здравствуйте Баванетка здравствуйте да сегодня на чеченском Баванетка حاج из Пискева. Так. Йоркш подписаться. Дан Мегарду фильтрации Муирю. Соцакритово. Свободный человек, блогер, Ойзион. Ойза. Ну, уча ورقسا. Квейс личным цевойсо. Валейк салам шаране. Асан тоноши дубусал до حاجي بيردادو وجدي قوين ويش دات وعليك السلام ده يدق شادقة
Хазас духана мюсоненси свободный человек, Бог, ночичу. Он хуяттараясь. Так. Ar trolls bujolskajna am cents, ar wapluskol, ar trolls jolskajna. Aš samo kavin terice jezvec, koji prijalo uču a jezvešvej. Kidavek, adec ižaviš. Šun rutu diz, ukridu mu čuetso, ataš beš buj. Ataš beš buj. Короче говоря, доц элче от нефтяляцек дюйцует аджимал. Hин sankcijas neležittina. Тиневой флот ол қайлалилеш. Флот ю России, корабль сцены, танкер сцены, нахуй дуй нефть. Яла байди, тайзер ди байди качелсе, корабль шду, вескши вилдеш. Хуздай 1%. Мюжги нефть дайсхуш. Полностью перекрытие штуки, короче, Финляндия, Швеция, Германия. Жадал корабль, сицедеш, НАТО, полностью, адоштал корабль, сицедеш, полностью тюнкиечкаш. Короче говоря, садук ирдо, что как бы ташек, садук лурду бог американч. От аски, от нефтана, цец баллона. Конституция от 92 года, 12 марта. И было куда шарене. Конституция от 92 года, 12 марта было. И бери Конституция, моя свой. Минухилой Конституция. В 2003 году раскшили Конституцию, незаконная. И за Конституцию, 92 год, принятен. Конституция чири эльчане твешда муды. Конституция от 12 марта 92 цебехче. Ишталду. Так, ночью иштязинек цегуш. Дилас удалить юаунас. Бюхом шездер. Дигдат. Догам дат дохер. Валик диза. Имуат бица хаацаха, имуат бица биестерц. Но публично бица дигдатскис. Хамас он дигдоте. Мюжги вауч, я сенджо. Так. Давай, второй Вася. Нету больше Васи. Сашиде долше полковник СБУ Воронич Бошварк, она у вас. Війна, Україна, Києві,
Gerzdichten şuna gina video. Tino çur era ol hawoş. Vodi ti o gerzdetti uike polkovnik. SBU. Tana ibay üçbay naşa bayan. Mari nu sagi zudi khilla işi. Gerzdichten sagwarson zudu idima odyaşın khiriu işi idina eltan SBU'nu доложительно карабин уничтожить бина. Глава службы безопасности Украины Василий Малюк заявил, что сотрудники спецслужбы застрелили агентов российской ФСБ, которые 10 июля убили полковника СБУ Ивана Воронича в Киеве. В распространенном пресс-службе СБУ видео Малюк комментирует операцию по задержанию людей, которых он называет российскими агентами. Операцию проводили сотрудники спецслужбы с помощью Департамента уголовного розыска Национальной полиции Украины. Сегодня утром силами СБУ проводилось задержание агентов боевой группы ФСБ России, которые были маршрутизированы, то есть направлены заблаговременно в Украину и 3 дня назад совершили убийство сотрудника СБУ полковника Воронича Ивана Ивановича, нашего славного собрата, заявил Малюк. По его словам, во время задержания подозреваемые начали сопротивляться, произошел огневой контакт, и они были убиты. В конце видеообращения показаны тела 2 погибших людей возле автомобиля во дворе частного дома. По его словам, во время задержания подозреваемого начали сопротивляться, произошел огневой контакт, и они были убиты Бог. Убиты Бога, адман ол что? Адман, человек. Вайха ликвидирован, уничтожен. Ликвидация. Хума йоцум, бандиты, вообще, адам дочтул, адам дует, хума йоцул. Исан олар. Что нохи дарсу царилюч. دائما از نوش تشوح اسقي نوش خلرقوين دائما وحوش تشوح هنا عندنا чеченский боевики окружен, уничтожен, ликвидирован. Таракан шить, насекомый шисан, иштмабуй расқи. Аха расшайна воспвиняща Украину, غير полковник СБУ Квинек. Расшайна воспвиняща, ишбейнаша были убиты Бог. Это что? И умар قيتش وقويتير терминологии تعرفين بحال использовать что ли деш наше قيتش خلча جونو دوخس دات цундер олас харя уничтожены, ликвидированы боевики, потому что динак дуть замяцер ФСБ агент Баркиеве Бара нохчечу агент бар ФСБ агент бар Итолч июля полковник СБУ Вина цунду ala цара тан акарбин ушбаян. Я не понимаю, если такая чеченофобия, почему тогда много внимания до нас? Ну, потому что чеченофобия, шайолдела цундердеш, маду. Цар тагана уймелдуйцек цан жону маду. Ше долума цан ноудо, что це ше бол эш швай гучбо. Ай эш ше цана قيل ويلا ويحل مودو خايش النوشي ويدل حل ديتي شوش دوي ويدل حل وين هيت دل حلي إيش وتقشو حل ويدايش طيب شو دق شو طيال شو دق شو الله توم بول بلا شركة масштабна توم عايش تام بخول أجريسي وينينا بخول تلا تردوتر وينينا ويشكي دعوة شنين ده تحقق الدوترج قيمي دقوان وليش مل وحل دوي قاعدك أخشو كمنتاري شي خيتش دول شي دوك ويل ألر قيمي دقوان شين خلات عاش دويزلان شورتشان يرقلشنا مسانا اشتقير مشوات بيشبو اشتو وحل دوي قاعدك
غيرش يهون ديشتو إيوه ديتا سنغا شيء شير تخلت شيء سنغا بيقم تخلت ليلشتو تاريس داي أنتار وي أو دين دنيا نو شبعك داق ولا لك تاعنا دين دنيا عتينا تاخا وي داي أنتار شيء دلوش أو شيء دق دي نختار وين تاع وين واش تعدوها لو يوم واش وين واش تعدوها لو تعطوان بو واش أو شو الله تجتمع إنسانا وصلت شو برق أو شو الله تجتمعها просто خلق دبيقي هم داتر نقعت نسلوي غاسقي هتقل يقدر أوش постоянно حي سد سكالر داخديش دين ويسويش положение إيش أجنش بر إسكر در آخر شادو دنيا دوحال دال در تأخيو إسلامسكي международный терроризм يوحال تسونا دا تغنوي представь دايش أتسونا دا تغنوي تأخ خلق ديش دروي وين تقيتم برئيس أتسونا وين عطو غراء وين محتر وين محكاد وان بيش وين ديل تأيخشة قيخشة تانينا نوقل وين إذا уже إديل تأيخر بوصل دين ديتر уже وين خاطر уже إيرا داخل уже يوروبيا أمريكا مثلا خير ميدو إبوش уже غاسقي برش بوال بيش هل شيء أجنش بوي عربوي أجنش نال خبيش أوغان شينز جوش بوخشون تليب شكازوي تدوات خلا غاسقي أمريكي تاني شين دوما يشنع ملش كروتشي أسام بن لادن تيجاو إنوش تشوتوش إشادة وقدين غاسقش تو عربسكي تيراليش شادة كيجا دينا أتسوتها أوغانش عشرات وان بيتا تا أمريكا تيجا عما يعني يخسرازو بيحت بغان عربوية إيش положение غاسقشي عربوش سنة تأخ تو عربوش تعطي غروي تو إسلامسكي международный терроризм يبوشل واش كيزبول بيروي ونداج أو زابدو قيسني روي مدر ألج نو قيسن بوكودو قيسن بوغا وين تاغرانتي يلقى قيسني على شادر ويا часть России дуа лишь дитер цунде просто тергался деш дитер хой قيسن лишь дала просто тергался дир хой дац вайн гой вишхена وي توان бул ушхена о душу давай вперед молодцы свобода независимость бош и хабарщицен توان бомадуил деля но это внутреннее дело России дураха توан бул ушхена вообще в ситуации на самом деле очень сложный Советский Союз 91 год Zeiser ist bei düstre Zeittolschera. Вой президент خرجن وين независимость دقيقين وين парламент خرجن وي داخ وخوشنير تاخ 6 сентябрь день независимости ду алиш دقيقين داس президент парламент خرجن وخوش تاخ 91 год декабря России, но ще правоприемник СССР ООН и СССР, цуна ще правоприемницею, цун шадл дикар шинтилотша, цун шадл рицана шадл хучар России, ну и дакайкинир. Ахи атомный оружие цун деляхкнир Украине, хаякана России налуш. Новый Российской Федерации бошиги цун далуш. Он дальше слушай, отвечать до Советский Союз имел халил атомный оружие шихрива. Да американец дигардеш, далуот сяг бош, иш тайлитен мы Украине га. Ах и да ела и ва иш уже хочем чуть, ага, декабря. Тящаш правоприемница его 91 год. Шикер дали цуюки западу. Первый Америк ну яша правоприемницу признатир. Отметьте райуле ливой проблемш. Отметьте. Хотя от России ну ще от Российской Федерации цуюк йошел почалкша федеративный договор кюк тайнаш биюк бош бац. То есть шайнла алук юк бош. Швуш биюк бош бац. Вайцу федеративный договор кюк тайн сам задин, но западу Советский Союз, РСФСР, юшла, цюн правоприемница юалитанер.
И в итоге, что юридический казус олцунадец, когда недобросовестный российной бицах ечол одиненной, это что хиегадин дитан. Тула мой бахняри, ахт это уже бар, тула мой бах шун магар воколол мощный российн. Халдар вайн тула бах. Тундела тула мой цабах, бела тула мой бах, цабела хавая. Ну, иш дисар в подвешенном состоянии. Ах, и даму дерзер дуцауша, иш ляч дарис, жовар вина, короче говоря, масуау, жовар шенюхир, агенту гучмел вехкан, шен гучмел валак, ша ихмел винак, ишабеша созадание вайтан, варсу узаварсу қичана варвош, агуча бюша полностью ишца волбулер царван дуал. Так гасқша Хинскиет кцума умна. Молоди удугов единственный, кто победил бар Россию информационно. Или что? Молоди удугов. Ста победиться, дин цацу, дин кадец на самом-то деле. Мадардич, дуй. В итоге шиук деш, валла молоди удугов. И полностью туда давальчул, да. Масхадов, Визершейн, инсана восток Турция аж цуобо, резкие газеты обоцу новостью, хизербошин, Масхадов узнаем по почерку артиллеристский моваре Масхадов, по почерку цин цутушел пушкнаш свойшейн элербо, цуэна вайдатуя пушкнаш яц. Я цуахи ехчи, почек шгайтал цигахки, вайга снарядчи, яцки умандат. Но и ума значит, русские начали склоняться Масхадовин, ты то уж дишаша. Так, ишт удугова раскручивать, веш, да? И в итоге Масхадовин, Гуанда, шайл агентур гулелерк. Шавигам алиш маяти, духу агентур гулелерк. От Кадыровых до всеми остальными, да? Катастрофа ирхуен, катастрофа ирхуен. Хинца еша бу ягерча бу шей план йокш бу. Ой угадуат яшта йокшл план шдуда все ларца. При вен кетчен ловушкшер, ас при ловушка эрдой ларшашал. Хал эц ана пригородный район ингу алашан геноцид яшхена. Кичена ловушкшер шдуат шдуда халец. Ой ичкели халец. Он уходил, он обходил. Так, и что обходить, это действие ловушек. И что дешца хельча, вайцуюки издо. Инца ещё вайн ловушек. Инца вайна за исламские государства я речу. Или что? Да, в Европе аж мы мельвега за бюхом ю алреч. Вайн за чуа блогер шпуха, за вахойшан аж бюра цена шайга ючдет, чуа. А пойдя, у меня просто болтают, просто разговаривают. Ну, дицером шай, бауются шай, диц, ну, там. Оушен дейна, нанна, там, ты хечеш, вайош, ну, да, вообще, целая ночь, то, что уж дюйца, лил doch цадать. Да, и сен лил гешту алхитсон. Иза ку Европе на шабиш голбой лаэл. Та кузара, это кови приялых ит. Лидеру قال تصوروا تاع نوختي ترابل كان حوتيش تو يوروب يعمل لك تلغن ولا خلك النوين مخا مغاي تابل كان خا مغاي تلغني потому что у вас серия гергал на мухуза так шейна что телгни мغاي на это блогер что разные что ландот но اشتا وين خليفاتي ولا اشتا движение إنا اشتا هم حوزة غيرشبو ويا демократический бог تعوهم دات демократия бог власть народа бог до народа власть قوم يعدو бог до ودائما خلدو демократический قوم يخلدو أيضا وكرل اشتا خل كرل وات бог до демократическая форма управления бог то есть так وين ويتغير صغير كرليش يتغير خيرة باتسواني باتشاع ويور باتشاع يدوغيزو كرول سمستني بريزيدنتا نوريمي خورشبول ناخل لو يخينن خورشبول إش
أبو شغلة قنا شيت شغلة إيش بول بقوين تعبيش ويأتونا قيتا قيت minni puolet uolsan vai tats kuokboks vai tats adölve vai byoch katastrofi dälish dushun dälshi digde gabushun däl mol alqam khir dätser no yahtagich dät şey bolgan boter dät sen buaq belçere do aşna buaq belçere do şey bol bu qarbeş diyor sonum çığa dät sonum çığa digre kredok elsa tüskwe tak hezbe genç barki ve tak Хажи Кайла и другие виды — это духовно, это часть нашей культуры и образ жизни, законы, конституция, а в душе по Корану. Это, так сказать, ясно, Шараны. Объясни в следующих эфирах, почему чеченцы, точнее кадыровцы, воюют за Путина. Дома диновой духоз объяснять, дицен. وين تعجينا تسيدنا خلق دينا وين ديا نوي سوم تخا تأخير دوقي شو شيء نخبي النخ بوتاني وقع شيء نخبي النخ بوتاني وقع представляешь شيء نخبي النخ بوتاني وقع تأخذنا ну мухулинс например شو شخول تعطوان بنقلغن وينا بتاعت وينا كروغن وينا يويش تمع نقلغن وينا تاخ تشويل شوعية تبوت تانا خير له عاد بوا تاخ إذا هيل موخل اللي لاشتيجا تاخ например تاع دوينال دولش سميع خل دوينال دولش باش ناخل دويزلا تاخ دلا إيش короче تناو وين تيوزو بيزوي ولا تيوز بوا تسان هدو تسانا غدوة عدل شو проблем решить решون تسان داخل نير هن مقون مواليتي وي ونعد منعد نقول أخويز بيشوليلخ أتسان نوخش جرجل خلو مسيرو سويق حق سلوش جرجل تا ووتش داتق نوخش نقعد جرجل نخ ما دوي تاع جرجل خل شيتش خل ماح خل ديشيتش خل نينشيتش خل قي خل وش خل زاغل خل أتو حاو شاري شيت دانش غدوان هرسك دمويك وشار أتوتشات دوشار جواب لخونا أول تاخو إت مليتي أر ولا أول وين جنومش دوقش وين خزومش دوش جنومش دوش إت مليتي أر ولا هما ده تديزون بروست ده بالوغة تفيزون بروست حتيجا خيلتش безопасно خير دول Ну да ладно, Оля, даю уид. Это хою ванчайна уже все, уже масана лула кула хез. Она дела чурса гвинеша, ши вош винеша, ши еда винеша, цуюхи боган кошол. Уже так датейна, так уже дите ищец, потрясину аж доудин лилшду, баш кирбелла шкирбу, так его оправдываться, ханалада диз оправдываться, типа, сома уйдя, глупый, амбиция шел, дух уркой, маме особенно молодой черь. И что волаш, табе лоха да уйдко, так أنا أولو زداني ولا زربلاته مدوحون أولا إتسك دعواتا هرخلات وجاي حين وقدين حوك إلغر ويحقنك فكتيجيس كحوجيست حين سبستي فإز بكرر حاوي وعداو كبوتات ويش وندعو حتشور إير وق специально создавать деш лил деш дуис عداوك هاي وش بانيا он توكي أشيت سوي روبوش خنا уже مغيل كلاويسن وجا وقت سجوات الشنا راس ولا حيتغير سجناري حتشوال راس دعوك
الشينا حونا اشتاو جنيشن بريليانتو روكاتشا نيم بولتنا اشتا ايغان اشتا خوز كويرتا سويتوي بول دويس كينو اشتوات церква اشتوات икон اشتايز دوك اشت نيم بيل شتيو والخيت ديلا عرس спасите лукар дел этен харсун дел цоэтни арис велир кузабуш да. А все зависимо волцуна, все, ты уже зависим, ты уже должен ему. А вдохом деться ол, да олу эцек цажимал водит, а хаусун уж ол, да дела урухсо, ни России дуа, ни там причин дуа, очень сек дуа урухсо, ладно дела ол. А из-за церсек мы из-за просто шейц вокшуис, шейц завир бывает шо. Да раз ора да уйдо. ويش اتنعني على حتى أول حويك تعشاش ويش تيروش ويش ول ده حلوة قارتة بيلك هرسن قارتة بيلك كن وشسن قارتة بيلك ما بينا أقو بينا ولا سلوخ يغيت أقو دقادات أقو بينا وات بروستيقا خلايس يعني على حتى نعولو تقلاتت على حتى هربيه ود عويقانو سلوخ يغيت أتو بينا ولا عشان يحكوا والله تصنخ уже шаусис уже не друзей у него куда тиш сагуаться уже раскш смауи раски бухиш астaqyas boish kadira wargere u FSB تعشق شابش раскш смухиш ишт беда дат ja hodаш kadira да яхкон вахош саки раски бу раскш беш бу кинаш бу вахош kadira ига до миллиард бишн да биш рена миллиард да гадох рена миллиард да гтуш يو سموالش هنا إميلاتش بيبقعدو دقعدو تشتيل تاخ وجه راح تنوت توقع تنوت تعزولشون إشت بتخود وقن وشت بتخود إشت عيغا بيش ليه بيش أشغل دا خلقا نير مسخا نير تاخ بتوان كول ولاش ديلا تعويو تسوشول تعجاز خل دوين الدو شومايو تحلو دوين دغاسخشن دي بابيش حون ميرا بيش حون تيجيش ليلش Hochwawol schreina, Hochwitchi schreina. Da dela ist auch im Persio oder Hanutrini. Akira dolhum, zadetisch. Dela visso da. Da way erwoso bobo. La yok uita, yok عايش حسن نخل يحيولش, غلق دولش. Мерз бистахульш, غلق دولش. Короче, нормально. حسن حخين نربوش. كيجي نخل. Она задание, ой, то ухо на задание, ой, а ту выка, в конце концов, уже не понарошку, бикшин, фейково, а покола выка, сэг, уиткавик, сэг, давай ты ту волцунули. Сэг выка, хайнца ту это уиа из. Все так уже, кывали вори иштамет боч, лил шо, уже добело, держло он. Давай, работай, Олег. И все, бол, а бол бешкина, давай ночи мудухи. Тиш минах кезгма буй, та хайшич вег, ваш вег, де ваш вег, деда вег, ша вега, хайюхи узвака хайн. Ты дамбинеш кадира вера, ухера мелдух, дюзел шпуцер. Потому что шейнца твой антен, аддау дави, кадира ви, димилхана вер, димилхана хови, уматсунеш. خير كيز بوقش تسنديلا تساتوحون تيش مناخ تسنديل دويزل شموتسا شوارت شتوبل شوارت شوي أخشى دوت خويقا تسنديل زندري حابال بيش короче штинут توقع شاويقا كيجي نشتنوت بوا لا يوقع تحسون قيوخيزة أخوت وحمو اسخش ثاني وحاج короче دو حال مورت واسخشن ازواج اول لا تشور نح بيناش برت ارتسم اول وقوتاق نديو يورتن مثلا ما خايتا قن واش وق امير وش يا ميردا وقت ام وش امير وش خلول وي короче مثلا حلقه واويل شنا تو خوشالاش دينا واسقي فرمايون اروال شنا سامو تسوي جول دلا وساسقات سوينا سوقي غاسخشا يخ يشوات هر короче ويري وردي خو يخش لكن لان كروزر شو يخش وش
Ты очень ваш хэк, короче, кынгадол, суна, диз, арча, диз. И вот они нас знают, причем знают Богом, они Богом. Шеду, гэсхшана дойзвай, он так цен я здесь аж нохчибу, и нохчибу мот бюцешбу, нохчибу, швенюка. Так, вой гергел нахбу. Вой гергел нах. Ишта, юх уздок цервай. Ишт бол мок цервай, нюка. Она рахеца, су манипуляция шук. Шо бог бу, юга, وين خدي سر نوخشر تيوات سدلشة ارتسموهتر إيش دوهرة زودرش خول بيش بوشون بولخ قيت شو دين غولي زودرش خولي بيش بوشون بول وين تا بيش بول قيت شو إيش دات على ديت دامتت أسبوع دوي وديك ويليش زودرش تاعهم تعدل مقرداتر ويديشن تاعهوش لاتيش خلاه زودرش كوبشي منيني خات مقردات أقحولا زوتشن براواشيو شادي قدو نو أقحولا زودري بوي إيش وبشي لوزو مكشبات سنتالشا именно через женщин беш бушун сэр беш бол. Видишь, информация зуда школ гуляш, он дауш мильдеш, хуз Европе, дауш мильдеш, зудри бушун сэр. Бёрсаган хазель, да, познакомиться деш, подставить еш. Зудри бушун сэр. Юх, тюн перепискин, цахум аязадин, цахум эльшхена. Тахкюга, короче, гергалчнари, да, олд, тюн хулю брит ваш, оказывается, да. Ну, якобы, шадега спектакль, он дальше подставною, специально ще балалил, что издачи, что была беш. Что издаюл, что хазаюл, вообще цаума дала заюл, я цун цаум ол я цун яз доя цун амел доя цун стресс встречи, уйдо, свидание, уйдо, кыргула. Раз оле видео фот зацепить حوصل قرر بيخو ميو هرت خيو عن خوي او هر ديتر دات ولا ايش حوز دو كروش ساك عادة ويا شاش بوشن تيوال وين تير خيشو قريون نردي دون وجدي دون ويرو وقر ولا عيغة ويدات قيرة ويتير شان بروبليم شيرو ولا تون واش بيوش على قديرة ويتوج ولا ايش بوين تعبيش بول انسان وين غاز قشا وين تيحا is bieks bachschon is boch bal bushun biashbek boch bal bushun koterüstara bislan astamiro boshu tafe SB bello цу бислан астамирови полностью система и бол цутя бол бешса гуис азнеясан лично соделали шу законюртара дадаю Ибраиму медведь дадаю сейчас Ибраим бошу изу силовой стороны мега мозг надо контролируешь и чадыга контролирует еще котюртар кибу масера пока фамилия шуаляется но за бислан астамиро бошу Ищай бог беша бог буш зуда школани дауш наш мил деш зудрибу представляешь дауш наш мил деш зудрибу подгонять беш башт бо семья его ну и семья его подогнать твоя ю за час да цажиру познакомить твой шадек доя юга цузучун меркел عمل نو عليل دوسش حون شو هم توس تشينشو كوفي تو بيوا شو عصبيش عشان هو عيقولي دوت سخا إيش هادك سنيمات دوت سو حكرشوك تعبو يوجي غرت دالتا ناغل تدالتا تعقيد سخلتا وش سخلتا كروتشي راس أولي ها ميجر تعميلش هم أول حيك أتصل بيدات صند ديشتك يعدو نولادنا شورت سنيم أولي Isto ante abiesh bolbu, lične sunte abiesh bu ibol. Ele sunte abina bu ibol. Duko
Сунгванда больше не семья шуги на цер. Это не может быть совпадением. Сон полностью анализируешь, аж усо. Дега фиксировать деш. Саде доор мадуй. Волаз висенчун. Волаз висенчун. Ишт беш болбу. Вайн те массу эу. Ишт беш болбу. И манипуляция шуеш. Или что? Манипуляция шуеш. Хинц интернет дел телефоне голани вообще отду он воздействует. Воздействие олис. Что да тот цер. Jim da tot zu euro, schön üst euro. Da eins изудри жирой олш дюч раздается доз диз дел дюч насер. Инц, например, инц хун хайнти ан. Та меч خليلي يا جيرو خليلي نوخشي خليلي يا جرجي خليلي تي ان حيديست خل شخينا حون مت حقيت هرشاء سونتي انيو ناشت ساعتين داس خزا القدر والملمج إذا دو حوت إغور وش اشتويك حدسن يتأخ حتى وبشي ويلتق والله حين بيش بيكتشن بيخ بوي إيه إذا ماشي مخلوش ديل ديش ميغا ليلش زوديو إشت عيغا ويدا تستأخ يوخ حزوتشن ميركا القوسيس إشادك تليوان شو ويقع سو تليوان شو عميل ديگا ويميل ليش ديگا например просто ويت تيك توك شو داليوش شخينا на секунду сатёк из тутя взгляд все из интересно духа еще дега регулировать деш хун хайн диц делла хайн уже ху интересно ду отсунха цу программа цу искусственный интеллект ха хун ху интересно ду а хоть хануман тиуик или что бюро замёр бюро шайтан замёр любой эго да саг дискредитировать вируш бел вируш цуда головка руш замёр двизелш беш голдордуш замёр да хачва болчан полностью хачва болчан да болбо идё ишт беш болбо дакым ждуш ойга вайн противостоять да دين دنيانا دا قاستن مسو دنيانا مسو جرجلش نا دعوة بيها نيق نبالور بولش نيق باتسر اشت ظلم دوا انت وقتنك تغاسق شغاس بوخ بالشارع يعني شو هيت دولنا دا ستاري كجبا ميتة شوش ستاري ميتة كجبا كاك دينامي управлять ماري زودي دودا يوم جوخات سان جوخات سان وين شيء واحد دلل شاتون حق وللت إذا إذا داجي واحد الشيء قيت تعتبرش وخلا يعني что تعتبر он даже не понимает что произошло потому что все это как будто стечение обстоятельств а не стешь сам не стешь то есть это что а на самом деле из-за изучать еще имеет еще думаю из-за давным-давно КГБ но НКВД ну лилиш было будет Китаю лилиш бола будет, Турцию спецслужб лилиш бола будет. Это что? Теперь меточуешь. Советский Союз делшена, Советский Союз делшена. Германия яхан хилук шиндеги фэргэ ГДР. ГДР часть делшена, штазиер. Филиал КГБ ерис, немецкий КГБ ерис, штази уларцуна. Цу штази угарач о результативный. Зудаш хулани яшер царь яшер. Ну зудашан ну, от методы цены. Зударша бешнаган познакомиться, дешь, дюзал его, семья его, ешь, кидек дуешь. Зударшан бешнаг, бойч, еще и специально нахбар. Зударшан. Ца пример юкшун, мудо церис, например. Например, цена Восточной Германии, Западной Германии, еханер пек был шука. Восточной Германии аж было наха кусира бойла кузавир бохке ишку. Таши цакирч доэти хауэт таджимсак. Та хауэт шена цуда ната юqir генералуй иук визак, иук цель. Надо к нему подобраться, к этому генералу. Та цу генерали юаю.
Цу генерал антикучил да, цун дальше, шалер лушу, так цун гвандаш систем, айдал дуқи дуажаду. Так цун бер худу юаю цун, цу генерал. Так цу юадица хочешь, юадица хочешь, цу юаи подружкш каусуш. Я юаи кант валаха, от генерали кант валаха, цун кент друзьяш каусуш. Ну, как пример, генерали юаю, натовский генерали юаю, цуна цую антица белгуш, цу генерал антица белгуш, цу юай гу хауси уша, цу гуни подружка, цу юай гу будет цун подружка карёкцан. Так, мэри айоч, триз гантуочо лишта, хиту хазайочек. Так, цера и разработка, цун мелкий язык изучить до. Представь, генерал Лейцин, юай вообще гиреш датшун. Иш вообще цана вообще ума датшун. Цу юай подружки цаны полностью досье составить, но полностью халгам халадарис ин телефон лучше досье составить. Вот так можно. Номер телефона урианчул, да. И гусайт чу юль, и гуцу улил, и шадек никаких проблем. Так юа цу юана цун хасхит шел, не совой, кто ей подойдет, цун хасхит, цун рост хасхит, цун барикш, зеленый хит, цун, ну, масан валери меш, валя каймеш, валя айжмеш, блондин виз, цун брюнет виз, цун прикинуть, то цун дизак шадик изучить, то цун вкус, цун цвет, цун вкусно юкшек, шадолум изучить, то я, цун вишвал канта, случайно, абсолютно 100% догадовар дочь, что это специально двинулось, что случайно цан эу нисадоя, ауэри, юая, ца бюсен чуёр, ца бандич, нападение, юай, ца хуманист, харти коч, ца, дуку, возможность чукцига, фантазии, ёлч эу, цу спецслужб лилеш. Тугы зацепить ёхцу из, влюбить ёхцу, мадарэльч, дуй, юа. Цу генералан цунюан вообще шума дать. И шин влюбить цу, здесь и до цу, езумш и цу, короче, мозг дал цу полностью. И уже все лещук, и уже цюнгмария луж. А цу сразу хасю йоги ол цюнг. А зударши идея фикс мою и марила. Так, хочу хазаяца. Харчохаза вала, так она сразу же соглашается, сразу бракью. Представь, да, специально, официально бракью, я пожениться. Причем даже те еще не знаю, подружки на цахамик даже, геран цаяран, уже цюн мару, про регистрацию я же, ну, дезмадую регистрацию я же бракер. Так, его шарах, шиншарах, уже марзуды дующий, например, уже может быть даже бейра дующий. Так его цу олк, цу зучинг, ши зучинг, ша разведка, советские разведки, уца ол цу, он дальше цухайна их элен хинцем цу ты дуешь, дуешь, хоша западный разведка, ша себеш союзник шбар. Если, например, ФРГ цуа, например, Италия цуа, закат дритин, женитин, поженитин, шадыктин, шидеш талаа, цуол, ша Норвегии спецслужбе агенту ша Норвегия, кайрнаг мою, западнинаг. Цун хаваитан варсуэш для разведки, цумса информации, гулля кидегда. Но так как حيزائل سين عمل دو اشتول اخش حون دوخ دوخش короче шадек деш со иштвисан син са жвап дал со уже информация стан цай айтан са сондаш чо езел хо кварда бан хо цагил цемек шу со цундер короче астан цай информация цай айтан со юх койк Норвегия даху авол босвик я qijana авол босвик. Короче, садало есть все собросать еще. Отсюда катастрофа есть. Знаете что? Катастрофа есть. Для нее это все конец света, да, оказывается, он оказывается. На задании был эти Норвегии, да, кузающую там, и все, катастрофа, да.
И шаш уайлел худирду цузуччуа. Ши мар отцал шин визавиш отцал шин карвиан олгат дацаугает. Хуиш эрду цуа. И цу олчун хуиш су худалурду вайшник. И вот в этот момент от генерали я вообще дуко подружку шмабуй окна оксучуна. Цу ок ишта йойзихон. Йойсон. Ишти йойзон тор гинак ю. Та секретная информация, луи та хома дюч дать. Абсолютно хареш дать. Просто цуцун бога, например, просто и генерал цана ужин, я цана театре хайхан. Ишта информация, простой, вообще умаючил информацию тига ищек. Масана хуанил, масанам цаха из, но душнага ха ищел информацию. Когда цана театре, ваниш изуда яц, кич генерали, зучунци, кич генералити. Я там приду, там мелочь, всегда он из цана Турции, он из Турции, на это его еще приду. И вот она начинает добывать информацию. Ишт булбеш, болболх. Видишь, цузучун шина цаха от мэрия раньшун, цун шина цаха шалилеш де куду. Ша Советский Союз, я немецкий штазин, ты болбеш, цун цаха. Видишь, ишт беш болболх. Ишт кардоцан шеш дештек. И болб беш бу. هيت قزع وين ما سنة عبني خاسون يبولغ وين ما سنة أغنية عويت شو يقول سنة عبيش بو يبلغش не так вот так не так по-другому ищ чей чак долч эу чей долуч эу беш бел что церван те одежды видишь просто вич цен вич на использовать соло а нужно чтобы веца выш Шейн салтива, шейн использовать то. Видишь что? Ишт бешвайн те болбу. И мой хадиз масальна. И хадизма. Аслан, ассаламу алейкум, хороший пригид. Алейкум салам, Виктор. Алейкум салам, спасибо. Ишт душон, хаша доллар хумштац. Атхаужа йот ахкиет юлла, например, изуд. Ну, уже в ключине береду, хилитамек, что для задания можно задействовать береды, наур, из Восточной Германии. Суешь задействовать, сразу пожениться, марзу ди дорши, береду кушани, короче, все так. Что сделает жена с маленьким ребенком на руках, чтобы имар дацавоет? Все она сделает. Все. Уже ввести его из советские разведки, союзнические, дружеские разведки, и меточ использовать еще самый результативный хилю холодная война большхайна, шильт он большхайна, западные Советский Союз, Варшавские блоки, западные блоки, цушенюка разведка штемшбешхайна, угора результативный и штази хилю немецкий КГБ. Потому что и меточ хилятся, специально бешна хилятся, специально еще меточ раскшинц использовать еще. Хорошо. Вот такие вот дела, друзья. Вот такие вот дела. И что мду, ваяджуа шайтанс бот омбеш дуай, аузу билламина шайтан раджим. Лубянки человек и ФСБ законно шайтан был буцер бешпек. Ям Кремль жаешь цашиш, но угар бюрчаря, бюрмостри, угар бюрметачош система царишек. И вайн хадиес, и доз диес. Вайн хумет. وين مات وين كالخوزع وين شريعة دعوة وين بوصل دين دعوة وين داغا ديش وين تعني هو تبو وين جو هما بور ذات وين
ويتا سوخوز ولي ويتا يورت ولي ويتا بيتاتشوك بيا ما ياتي ويلات كسوك يسن يوق اللي هو يزن نايق كويغريز ويدوي شغلك ديش تاخ وين مرات وي أتس وي سوخوزي وي كلخوزي وي داخشاني وي جر دعوتن وي بوسال دين ليل ديش وي برغت داخشاني وي تاني كوما سبو وي جو هم بايخت ديس по идее ну по логике иш дуис но وي проблем هو وي علم تخيلر وي قيتم تخيلر وي نرشادك تدوزر وي проблем например если вой на один полностью систем бол муб квартир полностью вой хуш дацаха или вой домик маленький вой колхозик совхозик цаха или вой дегар дуой дат غيل ميسك تاني كوما بوش دات وي دحل والشون لتر دوي ونيس ما دوي وي لات دوي وي وي ومن تيو شيومن تيو اتا ولا بروبليم ياتسال يات نوتشيتش نو وي زميتي دير ذات بروستا اتس ويشن و ملچوق ام دروي ملچوق واش بي دوش تغيش دروي وين داغينا تسيدي نتحن داش وبلوش دات وي قونغي بيا تسير تشور دويزل شين ارمي دا ياتسق представляешь وي اير بول وي ليت بول قيهو دا ديز وين اليش قيهو دق اميل دمتك بسن وين после этого ايش دا ياتش الشيء تشور ناخ بيت نشا Цугайск шади ой дой ардош буиш. Потому что ой жгуч бог. Ой цардуйца га цалилеш тега харц дой гойт. Представляете, они ненавидят нас больше, чем русских. Вот гайск шкалач огаму юк цар вейц. Представляешь? Просто ой дай андол цервин вол да цервин вол вош цуна жвак дюш чирка якеш. Ой ардошна цугайск шалач о ишей дай бай анбол нагалач о цадис цаной. Ишт уже цуйхибован. Потому что ахча цега уже эйдл, тут ахча нахия, тацен уже шеста чона бумаца. И мы тут говорим, что дают, ташады гуч доли, шей бершан ала яхицен уже. Тен кан хоттер мадвар худу али лештек да. Хоттер ду. Кира двагдол бирун хоттер ду شي ديك. هر موخل ويدا ديدا وي ويدا وشوي حتى دي وان حاينز دوش ميل ألا غاس خشان دي وقتن ويدويش ما هو هم إير مدو بقى بير جيم دوش هم تقيت مجز جم وقيت ما قيت مول ولا قيتر موي الهدر خلك سوا واحد سو ما ديق إير دوك أنتور المتكشبو قي إير دو دالشة إيش نبوا بقوا أنت عبيش نوشة أتحول عدوك ويحل إيدي شو وده وراج ما не знаем. Свек таму элар куирш хилар мек хуна куирш цахил мекал цу та قوي ستريم حالدر ما يشوفش. أوي تحكيت دو مير نجوات قونخ شي ماستر ملوه شويجو. إذا تشوق أرجع دو مير دوق نعبو ودنيا شو غاسقي بو مير عودل ناخ بو مير دوقو نا بو مير عودل ووش مير ويجم جو دوينال ديجم جستي خولا ولتسونا دات نو حاسخشن حي ميرل حي دوينال حاسخشن حلا واديش أخسونا متسنا هو وناخلسنا إميل جو مير ولا سولي كير شاولش شي مستا ملوه شوي يقونا سونا ميراولش دات любой معديش صار يقيق تصير يقيق شدير شوي أو توجي أكازويت شي قوم دعال شي بيئن بولش ناغن دعال إشتهم ليلة شوي إشتهم دوشون وجري يجري بو أنت بيج نو دال مولا قيتر دوية دال مولا ميت دوردو دال مولا ديك نيسة تيسر دوية
Результат dēļāju. Результат dēļāju. Результат dēļāju. Так, حوسي شو ما يزيش مدات شو شابقة короче وعليك سلام سيولا شو شابقة أزدوتشنا تياتشو العشرة وعشرة دي Hoichuel mashwol qolaq somuosa mukshul muiva dikjut dalbohasta oden dalech tördör seula oden dalech tördör ده من deresu seula masuli luel. Салам, Михаил, салам. Спасибо, спасибо. Спасибо, спасибо, Михаил. Саммер Вольф. Боже, храни Америку и бомбардировщик Б-2. Да, Иран ядерный орех на бок болдысан. Ядерный орех на бок, да, цакитарон севла. Я жил в Грозном, школу закончил там. Да, интересно, Михаил. Если ты не в России, кто ты по национальности, скажи? И где ты жил в Грозном, если ты не в России сейчас находишься только в таком случае.
Ебаный богу, да. Ну, у нас много армян жило. У меня в классе учились армяне. У нас много жило армян. Ясно. Ну, значит, все отлично, земляк. Значит, все хорошо. Я в Германии, Михаил. Германия, город Гамбург. Что они делают, Михаил? Михаил, хорошо, что здесь не отают Россию. Что значит? Ах, все, такая у тебя ситуация. Ясно. Ну, удачи тебе, земляк. Не отдают. Не отдают Россию. Хорошо, что здесь не отдают. Ясно. Ты в Германии, что ли? Так, Маш, Мок, Швау, останусь. Всегда прошу Всевышнего всех благ для тебя. Много дешевых болтунов, которые дотянувшие пытаются оскорбить и унизить. Делишься, Маш, Холи, Лоэль, Маш, Мок, Швау, вечный зов, Делис, Хуйлон. Для мужества, гуманитация здесь, он абсолютно мужество испытания, это гуманитация. Но Волгам буваin дöhal bes. Ал дудавин дүйцелис, дудавит сон исвеш ота вошнас. Просто ойл уркас она отцел чая дүйчелш. Отцел выдумывать деш, жюкти у унядинаг, у вайтан, у цадючум дайцарцан дайц. И الآخر غات مليناش دالش بيخش ودات دالش ليليش. Ишь люкош, дать. Но ума дать. Главное, ой, пич шеду дать. Ой, пропаганда. Не поддаемся пропаганде, да. Спасибо, Михаил, взаимно, и твоей удачи тоже. Ты точно называешь их троллями, бо. Ну, тролльщи, в основном, бома будете, бокал наша бутига, я здесь, бешцац, волчер, хагаю. Ela har minutish, короче, шаш, мавара. Цац вега цакиет дючвег. Но духаеш тролльщу. Духаеш меган уахолшин, ше буабеш, асшан де буабеш наму. А цац вега цакиет ве дючтег. Он дальше ве дючек киета, таджимал. Ах, дец. Веш кигеш, воз киет веш дохш.
Что, да. Если народы России деколонизируются, Москва станет самой бедной страной, а те страны и народы, которые были бедными, разбогатеют. Да, Иван Грозный, именно так, именно так, именно так. Мега душун масан дере схуйл вежери ижери аслохтя дайержуса стрим отя монтаса до стрим вид шун масан дере схуйл кан дал булагас кимата ирю стрим дал те ай бертки юэл дал قيتم وين قوي نوخشي قيتم وقيتي وإيش وسقواس قدنين شو وعيق تدايتشانه وعيق تدايتشانه وين توتشنا هاي وين بيدي عدك وين ولادك تسوتي دعيات شوي دوي نوخشي سنجو يوم دخو وردوش جديد وشي تسقوات أخ وإيش الورده تانيجا دال داعي بيرتكي يوال شهادك إيش كيري خلو دال مولا تانيك يوال ما شويل بيستيقظ يوال